mastru Vicenzu. Fimmina brava e tutta di casa, Maria sincera, onesta, assai fideli, ducizza comu lu zuccaru e lu meli. E quannu lu maritu si nn'iva, dopu tanticchia l'amanti ci trasiva. Di li cummari nn'era beni vista, di tutti li mariti avia la lista. Nta lu paisi si sparsi la vuci, si nni fui. Bonasera, don Michele, comu siti? Ah, boni semu, Tanu, ringraziannu a Diu. Vui, donna Pinuzzedda, non c'è bisognu d'addumannarici ca si vidi ca è bona, ca... Buongiorno, buongiorno. Addivinati, Tanu, chi s'haiu da diri a mastru Vicenzu? Già, Tanu, chi m'avi a diri, chi m'avi a diri, va? Chi ci avi a diri? Tanu! Ci avi a diri, sì, don Michele, ci avi a diri. Avissi bisognu di tinciri li barcuna, nostru. Chi? Li barcuna? Ma quant'havi ca li tincemu? Ma si pò diri ca su ancora frischi? Ma chi dici? Si su tutti scurciati, su tutti scurciati. Scurciati, scurciati, ti scurciassi bonu bonu iu, pezzu di stuppitu. Chi è ca dicisti di novu? Nenti, nenti. Quannu arrivamu dintra la fazzu vidiri iu. Allura, mastru Michele, quannu li putemu fari sti barcuna? Allura, dimmi na cosa. Ma quannu parli cu mia, sì, picchì nun mi talii nta l'occhi? Ah, accussì ni capemu megghiu, no? Ah, picchì nun mi sta taliannu, mastru? Ora mi sta taliannu. Ma allura mi stava taliannu. No. Eh? Comunque, pozzu veniri la simana chi trasi. Giovedì, bonu, eh? Bonu, bonu, la simana chi trasi, perfettu. Ni videmu allura la simana chi trasi, arrivederci. Va bene, allura, arrivederci. Donna Sara, Pinuzzedda, vi salutu. Alla prossima settimana, allora, arrivederci. Buongiorno. Camina, pezzu di mamma. Ancora vivu, sì? Allora, chi abbrazza ci vedi? Fazzu vidiri iu. Quannu mi cerchi a mia, poi ti fazzu vidiri iu. Poi ti rispunnu iu. Ma cosa si fa? Ma chi havi, da supecchiu di mia? Chi havi? Chi havi? Havi un giuccu spiciaggiu tuttu stringi e basa ca lu sacciu iu. Camina, pezzu di mammaluccu, havi un giuccu spiciaggiu, stringi e basa. Camina, camina. Buongiorno. Oh, carissimo ingegnere. Buongiorno, signora Pia. Buongiorno, ingegnere. Non volevo importunarla, no, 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 visto che ci stiamo incontrando, ne approfitto per dire a lei, caro mastro Vincenzo, che avrei bisogno di una rinfrescatina nel mio appartamento. Mi deve dire soltanto quando è disponibile, così io tolgo il disturbo. Ma prego, prego, rimanga pure, ingegnere, che per noi è un piacere. Ma grazie, signora Pia. Se devo essere sincero, questo diminutivo le sta a pennello, come un colpo di pennello è il suo corpo. Ma grazie, ingegnere, però lei così mi fa... Vabbè, ingegnere, vabbè, ni capemu, ingegnere. Comunque, pozzu veniri fra 2 simani. Ora m'havi a scusari pirchì cu me mugghieri havi a jiri a fari na visita. C'è un procedimento, buona giornata. È una felice serata a lei. Grazie. Arrivederci, ingegnere, arrivederci. Che dorma, fa girare la testa. Farei di tutto per passare una notte con lei. Mi fa impazzire, sa. Stu ingegnere, mi pari tuttu lisca e losca. Ma checchia! Ma vidi ca chiddu è pulitu, struitu, bravu, gentili. Piccatu ca pi muglieri va a scasciu. Talè, Pinuzzedda, chiudemula ddocu, è megghiu, chiudemula ddocu. Ma poi nun capisciu. Ma com'è possibile? cridiri ca tutti li travagghi ca hai pigghiatu in st'ultimu periodu l'hai pigghiatu quannu sugnu cu tia. Hai vistu? Ah, sugnu iu ca ti portu furtuna. Si vò diri, mariteddu me, ca iu e tu amu a nesciri cchiù spissu nzemmula. Ha ragiuni, cu tia 13-13, amuri. Micè, ascuta a mia, chi fa, veni a ura di mangiari? Pinuzza, nun lu sacciu. Si mi spidugghiu tornu, si no ni videmu per stasira, va beni? Va beni, va beni. Ora mi nni vaiu ca è tardi. No, va, va, travagghia, va, travagghia. Bonu, bonu. Accussì la signura havi cchiù spaziu e pò fari trasiri a cu voli. Ma è torbida veru! Gran pezza di... Sta cunsumannu un paisi, sta cunsumannu! Ai, ai, ai. Ma poi dicu iu, si nn'adduna ddu fissa di so maritu? Amore mio! Tesoro! Trasi, trasi! Ah, ora Pinuzzedda lu fa ricriari tuttu a lu 'ngigneri! Ma picchì stu niureddu ci voli a fari li stanzi? Accussì lu curnutu di masciu Vicenzu si nni va a travagghiari cu iddu e lu beddu 'ngignireddu si nni scappa cu Pinuzzedda! Amuninni! Padre Giovanni. Buongiorno, mastro Vincenzo, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. È da molto che non la vedo in chiesa. Non mi dica che non ha peccati. Chi voli, parrè, cu tuttu lu travagghiu chi haiu, nun trovu mancu 5 minuti pi rasparimi la testa. Si figurassi si putissi veniri in chiesa. Ma il lavoro non è tutto. Bisogna pensare anche all'anima. Lei havi ragiuni, ma iu nta la panza chi ci mettu, preghieri? Non la fari. Oh, buongiorno. Buongiorno, signor Matteo, buongiorno. Complimenti per la predica di ieri sera. Bella, eh? Buongiorno, mastru Vicenzu. Buongiorno, Matteo. Nedda. Vieni ccà, parrè. M'havi a scusari, parrè. Prego, con permesso, eh? Prego, si figuri. Padre Giovanni, m'ha veniri a cunfissari picchì haiu peccatu. Però lei m'havi a diri na cosa. Lei m'havi a diri quannu la pozzu truvari sulu. O si no, veni lei dintra di mia quannu me maritu nun c'è. Ma benedetta sorella, le confessioni si fanno in chiesa, non in casa propria. Padre, mi dicissi quannu la pozzu truvari sulu. Ma io non ci sono mai da solo, sono sempre in compagnia di Dio. Padre, dumani la vegnu a trovu. La vegnu a truvari perché io mi devo liberare l'anima, perché non ne posso più, non ne posso più. Va bene, va bene, va bene. Allora siamo d'accordo, eh? A posto, Matteo. A posto, mi raccumannu, eh? Ah, n'autra cosa, Vicè. Ascolta, dumani veni ô negoziu me, picchì c'è na partita di culura ca mi ordinasti. Ah, arriva? Sì. Però posso avvicinare un pomeriggio? Verso le 4:30. 4:30, va bene, 4:30. Va bene, a posto, a posto. Arrivederci, padre Giovanni. Arrivederla. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci, Matteo. M'havi a scusari, ma chi voli? U travagghiu è travagghiu. Beato lei, beato lei, mastro Vincenzo, che pensa sempre al lavoro. Mi raccomando, l'aspetto in chiesa. Arrivederci, arrivederci, arrivederci. Arrivederla, signora. Arrivederla, padre Giovanni. Taliati comu fa mastru Giuvanni. Camina davanti a na reca pari un foddi. E dda gran pezza di lorda ca mora sa dunni ci lucinu l'occhi. Ma po comu si nni potti fui? Cu patri Giuvanni. Chi vriogna! Chi vriogna! Ma quali vriogna e vriogna! Bonu fici ca si nni fui dda scapicciata. Accussì tutti l'atri muglieri restanu beddi frischi e cuntenti. E idda nun pò rubari cchiù maritu. Mischinu però, mastru Vicenzu, nun lu meritava stu tradimentu, va. La trattava megghiu di na riggina, megghiu di l'occhi so la taliava, a Pinuzzedda. Cummari, sapiti chi vi dicu? Facemuni li fatti nostri e essiri di Diu. Arraggiunati. Lu sapiti comu si dici? Aranci, aranci e cu havi li corna si chianci! Mastru Vicenzu, mastru Vicenzu, chi dici to mugghieri, ah? Dici Pinuzzedda. Chi dici patri Giuvanni, ah? Chi dici lu parrineddu? Ma non mi pensa chi, pezzu di babbu! Macari tu ci vuoi far camora! Iu sugnu babbu! Ma tu si curnutu! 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 Micca, gran pezzu di bastardu! Ma cu dici curnutu, ah? A cu? Ma chiama pi camora, sta malasa! Natri nun dicemu curnutu, dicemu sturdutu. Ma no accussì, a tra di natri lu dicemu, a sta malasa, lu so nomi matri lu dicemu. Chi figghi di bedda! Nun sulu mi nni fannu tuttu lu paisi, macari li babbi di li picciriddi si ci mettunu venennu. E tuttu chissu pi curpa di cu? Di dda santa fimmina di me mugghieri. Giustu. Santa, picchì pi mia na santa era. O almenu mi paria na santa. Nun ci vulissi cridiri ca Pinuzzedda mi lassà, nun ci vulissi cridiri. Ma comu? Era tutta casa e chiesa. Veramente era chiù chiesa ca casa, va. Ora capisciu tuttu ddu ciavuru d'incensu chi c'era casa casa, ora lu capisciu. Picchì stu la disgraziata mi dicia: chi beddu ciavuru chi c'è, mi veni lu cori, mi si grapinu li purmuna. Autru chi purmuna ti si rapìanu, gran pezza di disgraziatu, disgraziatu. Ora capisciu tutti cosi. Pi chistu ogni dui e tri mi dicia: quantu vaiu a la chiesa a purtarici lu 'ncensu a Patri Giuvanni, masinnò nun pò diri la missa. Ma quali missa e missa, quali missa? Disgraziatu, disgraziatu. Ma com'è ca mancu ti nn'addunasti? Comu? Com'è ca mancu ti nn'addunasti? Ma chi avìa l'occhi chiusi? Boh. Pezzu di babbu! Ti sta beni ca ora tuttu lu paisi sapi ca si curnutu! Ti sta beni! Pezzu di lappaniu! Fradiciu e curnutu! Beni megghiu di l'occhi mei! Pi Pinuzzedda avissi datu anchi la vita, avissi datu! Sacrifici chi fici pi idda! Veramenti, veramenti, veramenti. Ma pi cu è ca m'ammazzava, pi cu? Travagghiava notti e jornu, nun farici ammancari nenti. Notti e jornu travagghiava, travagghiava, travagghiava. Travagghiava comu un curnutu travagghiava. Pinuzza mi paria nnuccenti. Ma a cu li fici sti carezzi? A cu? A cu li fici sti carezzi? A na straballata, a cu li fici sti carezzi? A cu? Ora capisciu. Pi chistu ogni dui e tri m'annintuvava a Patri Giuvanni. Patri Giuvanni, Patri Giuvanni, Patri Giuvanni. Si vidissitu chi beddi squisiti chiavi, chi beddi paroli, ti li fa trasiri diritti nta lu cori. Pezza di mala fimmina! Lu sacciu iu dunni ti li facia trasiri, lu sacciu iu, lu sacciu, lu sacciu iu, lu sacciu iu. Ti pigliasti pi fissa l'affaccia l'affaccia, Felicea, l'affaccia l'affaccia. Terra mia rovinata. Basta. Basta. Non mi la fidu cchiù campari. Signuruzzu, Signuruzzu, ti prego. Fammi morire. Signuruzzu, fammi morire. Macari, macari mentri mangiu. Signuruzzu, fammi morire. Macari affucatu. Grazie a tutti, grazie. Di Mastru Vicenzu.